Իսկ Թրիպոլիի մէջ բանակը յաջողեցաւ մասնակի խաղաղութիւն պարտադրել Պապ Թպպենիի եւ Ժապալ Մուհսինի բախումային շրջաններու մէջ, ուր նախանցեալ երեկոյ սկսած էին զինեալ բախումները եւ վերածուած փոխադարձ հրթիռարձակումի, որոնք պատճառած էին ութ զոհեր, չորս զոհ Պապ Թպպենիի շրջանէն եւ չորս ուրիշներ Ժապալ Մուհսինէն, ինչպէս նաեւ արձանագրուած էր 35 վիրաւորներ։ Զինեալ բախումներու ընթացքին օգտագործուած էին նաեւ ծանր զէնքեր։ Բանակը առաւօտեան Մալուլիէ հրապարակը փակեց արձակազէններուն փամփուշտներէն հեռու պահելու համար քաղաքացիները։ Բանակը ներխուժեց նաեւ կարգ մը թաղեր, ուր կրցաւ ձերբակալել արձակազէններ, որոնց մէջ կը գտնուէին նաեւ ոչ արաբներ։ Բանակը հակակշռի տակ առաւ նաեւ Աբդել Համիդ Քարամէի հրապարակը եւ անոր շրջակայքը անցարգելներ զետեղեց, ստուգելով Թրիպոլի մուտք գործող քաղաքացիներուն ինքնութիւնը եւ խուզարկելով անոնց ինքնաշարժները։ Բանակը խստացուց նաեւ Թրիպոլիի մէջ իր շրջուն ջոկատներուն հսկողութիւնը։